Tarihin en büyük katliamlarından birinin İstanbul'da yaşandığını biliyor muydun? 30.000 kişi hayatını kaybetmiş. Dönem Bizans dönemi, 6. yüzyıl. Yıllardan 532 milattan sonra. İmparator Justinianus. Justinianus'un hikayesi çok ilginç. Justinianus hanedandan gelen bir imparator değil. Çiftçi bir ailenin çocuğu. Ama amcası Justin üst düzey bir devlet adamı, bir darbenin parçası oluyor. O darbeyle birlikte tahta geçiyor. Justin'in erkek çocuğu yok. Zaten tahta geçmesinde bunun da erkek çocuğu olmadığı için onu darbeden sonra tahta geçiriyorlar. Fakat Justin akıllı. Hemen köyünden yeğeni Justinianus'u Konstantinopolis'e getiriyor ve onun iyi bir eğitim almasını sağlıyor. Bir süre sonra Justinianus amcası Justin'in yerine tahta geçiyor. Justinianus akıllı bir insan. Ciddi büyük hırsları var. 6. yüzyıl Roma İmparatorluğu artık ikiye bölündükten sonra Batı Roma battıktan sonraki bir dönem. Justinianus'un en büyük amacı imparatorluğu tekrar eski sınırlarına ulaştırmak. Bunun için çok güçlü bir orduya ihtiyacı var. Çok fazla paraya ihtiyacı var. Bu fazla parayı karşılamak için de vergileri arttırıyor. Halk Justinianus'tan hiç memnun değil. Zaten imparatorluk soyundan gelmediği için tahtı hak etmediğini düşünüyor. Justinianus'un yönetim anlayışı çok gaddar, halka kötü muamele yapıyor. Üstüne üstlük daha fazla vergi toplamaya çalışınca halk Justinianus'tan nefret ediyor. 532 yılında Justinianus adına at arabası yarışları yapılmak üzere on binlerce kişi hipodromda toplanıyor. Normal koşullarda hipodromdaki izleyiciler iki gruba ayrılıyor. Maviler ve yeşiller. Maviler üst tabaka, yeşiller alt tabakayı temsil ediyor. Ve aralarında müthiş bir çekişme var. Bütün olay bu çekişme üzerine kurulu. Fakat 532 yılında bir defa daha toplandığında bu çekişme kayboluyor. İlk defa ortak bir noktada birleşiyorlar ve maviler ve yeşiller Justinianus'a ve onun yönetimine karşı Nika, Nika, Nika diye bağırarak isyan başlatıyorlar. Justinianus'un hükümranlığının erken dönemleri. Böyle bir olayla karşılaşınca nasıl davranacağını bilemiyor. Ve askerleri üzerinden protestoculara ağır baskı uygulamaya başlıyor. Ama bu baskı geri tepiyor. Belki de basit bir protestoyla başlayan olay büyüyor. Halk dışarı çıkıyor ve kontrolsüz bir insan yığını haline dönüşüyor. Önce Ayasofya'yı yakıyorlar, yerle bir ediyorlar. Ardından bugün Topkapı Sarayı'nın avlusunda bulunan Aya İrini Kilisesi'ni yakıp yerle bir ediyorlar. Hürrem Sultan hamamın bulunduğu yerdeki Bizans dönemi hamamı yerle bir ediyorlar ve Büyük Saray'ın kapısına dayanıyorlar. Justinianus korkudan tir tir titriyor. Kapıyı kırdıkları an saraydalar. Artık bu kızgın, kontrol edilemez kitle yanlarına bir de hanedandan gelen imparator adayı alıyorlar. Ona imparator kıyafeti giydiriyorlar. Amaçları saraya ulaşmak, Justinianus'u indirip yerine kendi adaylarını oturtmak. Justinianus üst düzey bürokratlarını topluyor. Son bir senato toplantısı yapılacak ve kaçış planları yapıyorlar. Fakat şöyle bir sorun var. Justinianus çok zeki bir kadınla evli. Kadının adı Theodora. Theodora kocasının kaçış planı yaptığını duyduğu an çılgına dönüyor. Bir kadın olarak aslında senato toplantısına girmeye izni yok. Orada konuşma yapmaya hiç izni yok. Ama Theodora ne yapıyor, ediyor? Son senato toplantısında bir konuşma gerçekleştiriyor. Ve onları acizlikle suçluyor ve vatanları için savaşmaları gerektiğini, gerekirse şehit olmaları gerektiğini ve gerekirse mor kıyafetler içinde asil mezarlarında gömülmesi gerektiğini söylüyor. Justinianus'ta ve senatörlerde bir aydınlanma oluyor. Kalmaya karar veriyorlar. Gene Theodora'nın yardımıyla isyancılara karşı bir oyun oynamak istiyorlar. Haberciler gönderiliyor ve isyancılar hipodroma tekrar geri gelmek için davet ediliyor. Justinianus onlarla hipodromda buluşacak, taleplerini dinleyecek ve onlarla uzlaşacak. İsyancılar buna inanıyor. Tekrar hipodroma geri geliyorlar. Justinianus'u beklerken onun yerine orduları bütün kapıları tutarak kimseyi dışarı çıkarmadan içeri girmeye başlıyorlar ve 30.000 kişiyi orada teker teker katlediyorlar. Tarihin en büyük katliamlarından biri.
Aradan günler geçiyor, isyan bastırılıyor. Halk Justinianus'tan bir açıklama, bir özür, bir şey bekliyor. Justinianus'un insanların karşısına çıkacak yüzü yok. Ne yapıyor? Hemen 2 tane mimarını görevlendirip yerle bir olmuş Ayasofya'yı dünyanın en büyük mabeti olmak üzere inşa ettiriyor. Binlerce işçi, bir servet akıtılıyor ama bu 2 mimarın Ayasofya'yı 5 yıl gibi bir sürede bitirmesini sağlıyor. İşte Justinianus'un 30.000 kişiyi kaybetmiş Konstantinopolis halkına verdiği cevap bu. Ben aslında sizin düşündüğünüz kadar kötü biri değil, Tanrı için, sizler için iyi şeyler yapan bir imparatorum. Bu isyan olmasaydı belki de günümüzdeki Ayasofya olmayacaktı.